Masak petasan yuk. Ayo. Masangnya di situ aja yuk. Ayo. Ya, yuk ke sana yuk. Ayo. Tuh ada yang tidur tuh. Kita kerjain yuk. Bentar, aku aja. Aku aja yang masang ya. Tapi aku yang nyalain koreknya ya. Buset deh, siapa sih bangsa petasan ya? Ganggu aja orang puasa. Bud, siapa yang masang petasan, Bud? Ini gue lagi cari-cari. Bukan apa, gue ngeri ayam gue nanti takut mati. Soalnya mau dibayarin sama Uni Yanti. Gue lagi puasa lah, mana gue lagi lemes banget. Yaudah gue cari dah. Gue pengen tahu siapa tersangkanya. Ya, Lay. Nah, ini dia bocah yang main petasan. Berhenti. Kamu bulan puasa masang petasan. Ini Bang Jule. Jangan masang lagi ya. Iya. Bener apa nih petasan yang tadi bocah nyalain? Gue jajan lah, gue pengen dengerin suaranya. Barang gue gede gue. Buset, siapa yang masang petasan, siapa yang ngerjain gue? Buset, ada si Jono lagi kencing. Gue lari ya. Anjing nih bocah nih. Bud, bocah kecil yang masang petasannya. Bocah kecil lah. Ini buat lu dah petasannya dah. Buat gua lah. Iya. Ya udah Bud, mumpung mau maghrib nih ya, gua mau pulang dulu ya. Ya udah lah, gua ntar aja. Ah, gua tes ah petasannya. Astagfirullahaladzim, Budi, udah tua-tua juga lu masih masang petasan aja, Bud. Maaf Bang Roy, saya mah lagi ngetes petasan aja dari bocah tadi yang diculai tadi ambil. Jangan banyak alasan lo, bikin orang kaget aja bulan puasa ini, Bud. Maaf Bang Roy, saya minta maaf ya. Ya udah, jangan lu pasang lagi ya, udah mau maghrib ini. Udah, gua mau pulang. Ya udah, saya juga mau pulang juga. Allahu Akbar. Roy, lu tau nggak yang tadi siang bocah main petasan? Gue lagi kencing dipasangin petasan, apa blepetan gue kencing. Petasan? Lah, setahu gue yang main petasan si Budi. Gue aja sampai kaget tadi. Kurang aja si Budi. Ya nih, lo ketemu gue gebukin ya. Tuh, gue jalan dulu, Roy. Iya. Gue salah ngomong apa ya? Apa gue kasih tahu si Budi yang suka masang petasan ya? Sepi amat sini. Tapi gue udah pada datang, tungguin baik. Bud, iya. Gue denger lu sering masang petasan ya? Atau si Roy? Dia tadi gue mah masang petasan dari Culai. Ah, ngaku lu. Jangan pakai banyak alasan lu sama gue lu. Kagak, Jon, gue benar. Kagak ngaku lu. Jahat banget sama gue lu. Gue lagi kencing dipasang petasan. Kurang ajar lu. Aduh, Jon, aduh. Jon, jangan main pukul-pukul aja lu. Dilaporin lu kena lu. Aduh, gua mah petasan dari Culai, Don. Kalau nggak percaya tanya Culai dah. Alasan lu. Lu ngapa Red ngomong begitu lu sama gua lu? Gua gebukin lu juga lu. Tapi gua mau ngasih tahu doang kan, John. Kalau ntar dia ngapa-ngapa, lu yang kena kan, John. Aduh, Lu nggak usah pakai kasih tahu Red. Lu udah kebal sama gituan. Ah, cengeng lu. Aduh. Aduh. Kayak bang tahu. Nggak sakit, Bang? Aduh. Jono ya main tonjok-tonjok orang. Lu bisa liatin Bang Budi. Bengkak tuh. Sini setir tidak. Apa Red si Budi, Red? Ini ditonjokin si Jono. Emang apa ditonjok lu, Bud? Saya disangka pasang petasan Bang Roy sama si Jono. Kan emang lu tadi masang petasan gua lihat. Saya mah masang petasan yang tadi doang Bang Roy. Emang yang si Jono lagi kencing bukan lu yang masang? Bukanlah, si Culai kali. Orang saya petasan dapat dari dia. Jadi bukannya lu? Bang Roy tuh yang nuduh si Budi masang petasan. Jadi si Budi yang ditonjokin tuh sama Jono. Ya, salah dong gua ya, Bud. Ya udah gua minta maaf ya, Bud. Ya udah Bang Roy, kasih tahu si Jono. Ya udah, Bud. Red, mata gua nggak enak banget nih, Red. Ntar gua sembuh. Red, bikinin gue teh manis. Lai, tadi lu masang petasan ya? Si Jono lagi ngencing. Iya, Bud. Emang apa, Bud? Gara-gara lu nih, muka gua ditonjok sama si Jono. Derita lu itu mah, Bud. Bud. Apes lu. John, tadi gua salah ngomong, John. Lu ngomong apaan lu? Bukan si Budi yang masang petasan. Lah, terus siapa yang masang? Si Culai katanya. Bujuk buset, si Budi gua udah pukulin lagi. Lu sih pakai salah informasi lu, bagaimana sih, Ray? Lah gua nggak tahu, orang gua lihat dia doang yang masang petasan. Nggak tahu, salah tahu lu. Ntar lu yang gua pukul lu, kurang ajar lu. Ya maaf, John, karena gua lihat si Budi tadi yang masang petasan. Mana nih ya? Aduh, masalah nih gua sama si Budi jadinya nih. Yaudah lu tungguin si Budi dulu dah, sana. Yaudah, ketemu dia dulu ya. Iya, kasihan dia. Bud, mana muka lu yang ditonjok sama Jono? Nih. Iya, sampai bengkak itu. Bud, gua minta maaf tadi mukul lu ya, Bud. Bud, gua mau pulang dulu ya. Kemana sih, Le? Masih siang? Bini gua no, Bud, lagi meriang. Lalu jangan pulang dulu, sini duduk. Udah sini duduk lu. Bud, muka lu nggak apa-apa, Bud. Gua pukul, Bud. Nggak apa-apa, John. Oh, yaudah lu nggak apa-apa mah. Lai, gua mau ngomong sama lu, Lai. Ngomong apa, John? Tadi siang lu yang ngerjain gua, lu masang petasan lu. Hehehe, emang iya, John. Lu. Aduh. Action. Saya mau pasang petasan. Ribet. Disang. Saya mau masang, Disang. Saya mau masang petasan yang Bang Roy lihat. Salah ya? Yang tadi doang. Emang yang Bukanlah. Orang tadi petasan dari Culai. Bukanlah, petasan gue dari Culai. Bang Roy tuh nuduh si Budi yang nonjokin. Yang nonjokin. Action. Apaan lu? Nggak tahu, Sota. Nggak tahu, Sota.